Na tshifhinga ndi tshi songo tshi tou vha awara ṱhanu fhedzi, ndi nga ri minete miṱanu fhedzi ri khou livha kha awara ya vhufumi. Ndi madekwana mudiki swika hune ro tou khou mbekanyamushumo ya house music na mabedi of the DJs nga nṋe mudiki nga swika hune ndi khou vha ṱanza kha mbekanyamushumo ri katela ri vhe roṱhe swika ubva zwino swika ni awara ya vhufumi na vhuvhili vhusiku kati na mabedi of the DJs swika hune ri bva nga awara ya vhuṱahe u swika awara ya vhufumi na vhuvhili ndi madekwana mudiki swika hune ndi khou livha vhathu vhoṱhe vhane vho vha navho kha he bva tshiratsha kha he khasho kha Muambi online radio station nga nḓila mutikidzwa ngavho kwa ṱanganyiswa nga duka duka kwa duka duka ndi mabedeli video bva ngeno tshi nṱha balta fhasa muranga phanḓa vho ramukoma ndi vhakoma vhane vha ranga phanḓa nga musanda ndi vho muntsu mutikidzwa nga zwikho hune ndi ri ndi madekwana. Hupfi arali hu na zwithu zwine vhathu ndo zwi dzhiela nṱha, arali ni khou thoma tshithu, kharali ni khou thoma tshithu kana ni na tshithu tshine na khou tshi thoma zwa zwino, ḓivhani zwa uri vhathu vhane vha ḓo ni sapota vha ḓo ni fha ṱhuṱhuwedzo, vhathu vhane vha ḓo ni ita uri ni vhe wa khwine ndi vhathu vhane ni vha ḓivhi uri vha bva ngafhi, ndi vhathu vhane na ṅwe ḓuvha anthu vha vhona no to amba navho to uri nda anthu amba navho nga hezwo vha khou to amba vha khou to sumbedza uri fhedzi upfhi vhathu vhane vha nga ni ṱuṱuwedza kha zwine na khou zwi ita ndi vhathu vhane a ni vha ḓivhi. Nga nnḓa uri mini, nga nṱhani ha uri mini, na tsheka kha dzi akhaunthu dzaṋu dza Facebook, kha TikTok, kha YouTube channel ni ḓo wana vhathu vhanzhi ni sa vha ḓivhi. Khoma kashe DJ Tariso and Chill dingela vhudani na mtikiso nga swika hune ndi kwata madinga vhukuma ko DJ ko Pro T ntoketshela mbekanyamushumo yashu ya house music na mavhidili yo DJs kha vha ḓiphine mtikiso nga swika hune ḓiphina nga maanḓa u swika hune rine ḓo fhambana nga awara ya 12. Kha vha ḓiphine mtikiso ndi madekwana. Hey!